Kan sia-sia patang barabuit sanjo manate talu dalam songkok mancio cio anak ayam sembilan bulan 10 hari denai di kandung mande dari kete bundo piaro lah gada alun mambaleh gunung lirahkan malam air susu mande denai barangke karang taura doakan malam denai mane untung lake den baba liat pulang lirahkan malam air susu mande denai